Í Opinberunarbókinni 4. kafla 11. versi segir: Verður ert þú, drottin vor og Guð, að fá dýrðina og heiðurinn og máttinn, því að þú hefur skapað alla hluti og fyrir þinn vilja urðu þeir til og voru skapaðir. Jóhann var fyrir stuttu hér í ræðustóla að fjalla og bera saman sköpunarsögu Biblíunnar, sköpun Guðs og þróunarkenninguna, þann stóra sannleika vísindanna, stóra sannleika mannanna, rannsóknir og staðreyndir hvernig allt var til. Þetta var mjög góð fræðsla hjá honum og ég hugsaði mikið sköpun Guðs eftir það. Þetta stórkostlega sköpunarverk. Og nú langar mig að deila vangaveltum mínum sem kom í huga mér eftir þessa umfjöllun. Já, svo sannarlega hafa vísindamenn komist að ýmsu himingeiminn, tunglið og stjörnurnar, óendanleika. Ég ætla ekki að gera lítið úr því, en þeir hafa ekki getað afsannað Biblíuna tilvist Guðs. Þó sumir segi að sköpunarsagan sé mýta og Biblían þjóðsögur, þá geta þeir ekki sanna neitt. Ég hef heyrt kristna einstaklinga efast sköpunarsöguna og segja hana merkilega fallega skáldsögu sem menn eða maður hafa skrifað baráttu góðs og ills. Syndina. Ég get vel tekið undir það að sköpun mannsins og sagan hvernig syndin kom í heiminn sé mikil saga, en ég trúi að það sé einn höfundur af öllu, einn sem skapaði allt, Guð faðir okkar. Ég segi að spámaður segir okkur að lítast horfa í kringum okkur og opna augu okkar. Hann segir í 40. kafla, 27. versi, ég segja: Hefjið upp auguðið til hæða og lítist Hver hefur skapað stjörnurnar? Hann sem leiðir út her þeirra með tölu og kallar þær alla með nafni. Sökum mikilega krafta hans og af því að hann voldugur afli, verður einskis þeirra vant. Og þetta fullkomið. Mér var hugsað til þess þegar ég var lítið stelpa hjá ömmu og afa og amma var trúuð og las oft í Biblíunni sinni. En hún átti stóra Biblíu með myndum og hún talaði oft Guð og sérstaklega Jesú. Ég sat oft hjá ömmu þegar hún var að lesa og skoðaði myndirnar í Biblíunni. Og hún reyndi að segja mig frá og mér fannst alltaf að Jesú var bróðir hennar. Bróðir sem hún elskaði mest, en hún átti marga bræður. Hún talaði englana sem vernduðu mig og ég þyrfti ekki að vera hrædd. Og hún talaði himingeiminn, þetta stórkostlega sköpunarverk og hvað allt yrði gott ef við kæmum þangað til himna og kæmum til Jesú. Ég spurði hann einu sinni hvar himinin næði langt og hvort það væri þak á himninum. Nei, sagði hún, það ekki þak á himninum. Hvað væri það bak við þakið? Spurði hún mig. Guð óendanlegur og engin takmörk á himingeimnum. Þetta var erfitt að skilja fyrir litla stelpu, en ég man þetta enn. Veistu þá ekki, hefur þú ekki heyrt? Drottin eilífur Guð skapað hefur endimörk jarðarinnar. Hann þreytist ekki, hann lýgist ekki, speki hans órannsakanleg. Hann veitir kraftinum þreytta og nógan styrk hinum þróttlausa. Ungi menn þreytast og lýjast og askumenn hníga. En þeir sem vona á drottin fá nýjan kraft. Þeir fljúga upp á vængjum sem ernir. Þeir hlaupa og lýjast ekki. Þeir ganga og þreytast ekki, segi Jesaja í 40. kafla og 28. til 31. versi. Já, ég var að hugsa alla þessa sköpun, tilvist mannsins. Erum við tilviljun eða sköpun? Og hvað með viljan? Hann orðinn fyrir tilviljun? Einhver smá vilji sem þróaðist á einhvern tilviljunarkenndan hátt? Hver bjó til tilfinningarnar? Gleðina, sorgina, reiðina, hamingjuna? Hvernig við gleðjustum og hryggjustum?
Þessar stórbrotnu tilfinningar og líðan sem gerir okkur að mönnum. Já, hver skapaði persónuleikan? Hvernig ég er og hvernig þú ert. Og gerir okkur að einstaklingum og persónum gerir okkur að mönnum. Það er stórkostlegt og merkilegt við þetta. Það stórkostlega og merkilega við þetta er að við erum engin eins. Engin alveg eins. En samt erum við sköpuð í Guðs mynd. Við erum komin út af aðeins 2 einstaklingum, þeim Adam og Evu. Erfðaefnin hafa blandast og hrist saman í gegnum aldirnar. Mér finnst það alltaf jafn merkilegt og stórkostlegt að hver eitt stúlkubarn sem fæðist, það fæðist með eggin sín. Þau eru þarna. Þannig að þegar mamma mín fæddist, þá bar hún með sér eggið í legi sínu, sem var hluti af erfðaefni mínu. Er það tilviljun eða þróun? Eða er það sköpunarverk Guðs, verk Guðs? Og hvaðan kemur kærleikurinn? Hann kemur frá Guði, því Guð er kærleikur. Páll postuli segir í 1. og 2. versi fyrra bréfi hans til Kórintumanna, 13. kafla. Þótt ég talaði tungum mann og engla, en hefði ekki kærleika, væri ég hljómandi málmur eða hvellandi bjalla. Þótt ég hefði spádómsgáfu og vissi alla leyndardóma og ætti alla þekking, og þótt ég hefði svo takmarkalausa trú að færa mætti fjöll úr stað, en hefði ekki kærleika, væri ekki neitt. Já, kærleikurinn er mestur. Það hefur engin vísindamaður geta krufið kærleikan eða skapa fræ sem blómstra lífi. Þeir geta klónað, erfðabreytt. Þeir fikta við erfðaefnið, en þeir geta ekki skapað nýtt líf. Í Orðskviðunum 3. kafla, 19. til 23. versi segir: Drottinn grundvallaði jörðina með visku, festi himinin af hyggjuviti. Þekking hans mynduðust fyrir þekkingu hans mynduðust hafdjúpin og fyrirgefið. Drottinn grundvallaði jörðina með visku, festi himinin af hyggjuviti. Fyrir þekking hans mynduðust hafdjúpin og drýpur döggin úr skýjunum. Son minn, varðveit þú visku og gætni, lát þær eigi víkja frá augum þínum. Þá munu þær verða líf sálu þinni og príði fyrir háls þinn. Þá myndu ganga óhulltur veg þinn og eigi drepa við fæti. Ég trúi að Guð sé skapari heimsins og hann hafi gefið okkur frjálsa vilja. Við getum valið að trúa honum og við getum líka valið að hafna honum. Á hvaða leið sem við erum, menn sem Guð skapaði í sinni mynd, hvert erum við að fara? Það er stríð heiminn, bræður berjast og allir vilja meira. Meira land, meiri auðæfi, meiri völd, meira öllu. Glæpir, ofbeldi, svindl, þjófnaður og dráp, allstaðar, út alla jörð. Kærleikurinn fer dvínandi í heiminum, en máttur kærleika Guðs er meiri en allt. Og kærleikur okkar til hans og kærleikur okkar til hvers annars eru gildin sem við eigum að hafa að leiðarljósi í lífi okkar. Við sem erum kristin vitum að við lifum á síðustu tímum. Við vitum að spádómar Biblíunnar er að rætast og að Jesú fer að koma og sækja fólki sitt. Fólki sem trúi því sem stendur í Biblíunni, trúir sköpunarsögunni. Trúir að Guð sé skaparinn, að hann sé höfundurinn, hann hafi aflið sem knýr allt áfram, allan heiminn. Byggjum von okkar á krafti Guðs til að leiða okkur áfram í lífinu, því Guð elskar allt, hann umber allt og fyrirgefur okkur allt ef aðeins trúum orðum hans. Við biðjum þess að Jesú fari að koma og bindi enda allt þetta stríð og hörmungar á jörðinni og taki okkur til sín. Jesú bróðir okkar allra og faðir, þessum biðjum við í þínu blessaða nafni. Amen.